wala na si Shu. Pumanaw na. Mamimiss ko siya. Kasi tuwing umaga nasa harapan siya ng bahay ko. Parang si Hachin. Pag nagkikita kami, yung buntot niya nagwiwigil. At saka, hindi po pwedeng sa umaga hindi siya dumaan dito sa bahay ko. Ayaw niyang umuwi hanggat hindi siya dumadaan dito sa bahay. Kaya, nakaugalian ko na siyang ihatid hanggang sa bahay niya. Kasi, hindi na siya makauwi. Andito na lang siya sa harapan. Kitang-kina mo yung panghihina niya. Ramdam ko yung paghirap niya. Hindi siya makahinga. Hirap na hirap siyang huminga talaga. Ayaw niyang pumasok sa bahay hanggat hindi ko siya inihatid sa loob ng kanyang bahay. Pinangako ko sa kanila na gagawan ko sila ng story. Idodocument ko para memory. Hindi ko ubos maisip ngayon na pala yung kanyang huling araw. Kung alam ko lang, sana nagtagal pa ako dun sa bahay niya. Kaya pala, kanina nagpapaalam ako sa kanya. Ayaw niya akong tingnan. Dati-dati, sinusulya pa niya yung pag-uwi ko. Ngayon, ayaw niya akong tingnan. Yung pala, wala na siyang lakas. Pinipilit niya lumaban. Minsan, tumataka siya para lang pumunta rito sa bahay ko. Tapos, ihahatid ko na siya pauwi kasi hindi na siya makauwi. Wala na siyang lakas. Tapos, sa umaga, nilalagyan ko ng katol yung bahay niya sa iba pa. Kasi ayaw niya nang may lamok. Kagabi, dinig na dinig ko yung kanyang panaguy. Tagal-tagal niyang umiiyak.
Genki dashite. Shu. ないの。頑張れ。こういうの。こういうのに。鹿肉。おお。冷凍1キロ。今ね、あの、日差し入って溶かしてるんです。これだったら食べる？言ってね。しゅう、食べないと元気ないよ。だけどね。食べないとね、もうどんどんね、辛くなっちゃう。だって時間がさ、長く食べない時間が長ければ長いほど弱くなっちゃうから。さっきしゅうくんはね、こうなってる。今までね、食べてくれてたのね。ちょっと今日は食べるのもしんどいのか。食べるのだってエナジー使うじゃないですか。ダイジェスションにもエナジー使うし、そうだから頑張れね。しゅうちゃん、明日先生来るね。おじさんみたいな聞こえた。え？聞こえた、たまに。おお、なんかおおって感じ。本当に？そう。そっちまで聞こえちゃった。うん、ごめんなさい。でも大丈夫大丈夫。気になっちゃったと思う。大丈夫です。大変だなって思って。ごめんなさい。そんな秘密じゃない。とんでもないです。多分これが一番楽になるじゃん。あの恋ね。すごいよねって、あの声出せるっていうか、なんかすごい振り絞ってる。そう。なんとかしたいね。抱っこしてとも思ったけど、もうしゅうちゃん、立ち上がれないみたいで、ずっとここいたんです、この中。でもちょっとここ寒いから、だったらこっち出した方がと思って、そうだよね、無理してちょっと起き上がらせて、でここまでは引っ張って出したんだけど、きっとダメだね。あっちまで行けられないじゃん。ね。明るいうちはさ、もうここにさ、今日そんな寒くないじゃないですか、日陰でも。寒くない？寒い。寒いよ。寒いか。行くよ。しゅーちゃん。しゅー。大丈夫ね。はい。オッケー、行く。ね、行こうか。ね、どっちがいいかな。大丈夫大丈夫。あのストーリー終わったら、トコちゃんにあげる。週の思い出ね。せーの。よいしょ。よしよし。短歌。ありがとうございます。OK。ここに4日。ね。じゃあ。
こっちかこうなっちゃったんですよ。そうだね、シュー、バイバイ、ありがとうってまたね、ありがとうってね。wala sa hinagap ko na ito nang huling pagkikita namin ni Shu. Tinatawag na siya sa taas. Siguro mabuti na rin yun kasi nakikita kong hirap na hirap siyang huminga. Mas siguro makakabuti na rin sa kanya yung matulog na siya at mas maganda yung pupuntahan niya. Sayonara, Shu.